Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan kay ch'askachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay taki runa Silvia Falcón nisqata imarayku kay suscriptor Huáscar Inca nisqa mañarimun uj takiy kay taki runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan imatachus qhawasun kay videopi chaymantawan chayman hina riqsikusun imaynachus Perú suyupi tiyan tukuy ima chayman hina uyarisun kay takiyta. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makiyta pichus suscribikamunku kay canalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Sebastián, Ingrid Medalit Cóndor Soto, Tobías Borges, Jonathan Luis Huamanga, Ángel Soto. Allinchamusqas kachunku paykuna kay canalman, chantapis paykunata mañariyman qhawarinankuta tukuy laya géneros kay canalpi karisan qhawarisqanchis, chantapis ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku mañamunkuman chaytapis, chayman hina noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Silvia Falcón a petición del suscriptor Huáscar Inca. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también pedir a mis hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de la canción del artista y de todo lo que vamos a ver en el vídeo. De esa forma vamos a conocernos un poquito más. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a las personas que me han enviado mensajes, que se han suscrito. Ellos son Sebastián, Ingrid Medalit Cóndor Soto, Tobías Borges, Jonathan Luis Huamanga, Ángel Soto. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, así también vayan sugiriendo a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Wiphala. No sé si es Wiphala lo que quiere decir, o no sé, no conozco esa palabra, o es que no recuerdo realmente. Si alguien sabe qué es lo que quiere decir, comenten. Pero si es lo que es Wiphala, Wiphala es bandera, bandera tricolor, ¿no? Es lo que nos representa a todos los hermanos originarios, indígenas, como nos llamen, de todos los países de Sudamérica. Bandera también se puede decir la para o unanchay, eso es también en quechua. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis, runamasis, ama qhipakuychischu, imatachus rikch'arisunkichis kay video, chayman hina qankuna qhelqanimuychis, chayman hina noqa ñawriytawan qhelqamusqaykichista noqa qhelqamusqaykichis, ¿sí? Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay Silvia Falcón. Él en el Hotel Arqueólogo. Wow. Wasi rumamanta sinakarisan, ¿eh? La casa es de piedra, ¿no? Vamos a escucharla. Wilca Bambinos Chamuso. Es como si las personas de Wilcabamba están llegando, ¿no? Pero después, no sé si en caballo o algo así dijo. Sabemos que hay variantes en el quechua, tanto en todos los países donde se hablan quechua. Así es que si hay un hermano peruano que pueda traducir la canción en la caja de comentarios, le voy a agradecer muchísimo, porque así vamos a ir aprendiendo de las variantes del quechua entre los países quechua hablantes. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis pay rimarimusan takirimusan niman. Kay runa siminchispi ancha sumaq takiyniyuq, sumaq p'achanpis. Kunan uyarinallapuni. Tiene una voz preciosa y dulce. Al mismo tiempo, ella representa al Perú con su lengua, su vestimenta, con todo lo que ella realiza en esta canción. Al mismo tiempo decir, la música es cultural, no tiene que ver con ningún otro aspecto, es parte de nuestra cultura, es eso que nos pone la piel de gallina cuando escuchamos algunas veces cuando estamos fuera de nuestros países. Ese sentimiento siempre lo tenemos presente al escuchar este tipo de músicas. Al menos eso me pasa a mí, no sé a ustedes. Noqanini llaqtamasis kay hina sumaq warmi takirimun, kunkanmanta pacha misk'i pachata takirimun. Chayman hina imaynatachus pay p'achakun, imatachus ruwan, chayqa tukuy llawarayllunpata ruwasqan rikuchimushan noqanchisman. Chay suyu Perumanta imaynachus wasinkupi llawarayllunkupi p'achakunku, tukuy chaykunas rikuchimuwasanchis. Noqanchis riqsinanchis tiyan, noqanchis munakunanchis tiyan. Imarayku kay takiy uyarispa noqa yuyarikuni llaqtayta, wasiyta, suyuyta nima. Chayman hina mana chinkananpaq kay umaypi qhipakun. Chantapis nini kay takiqa tukuy kay allpa pachapi tiyan, tukuy suyuspata. Chayqa riqsinanchispaq, mana imawanpis chaqrukunchu. Kay allpa pacha sunqunpi chaymanta rikhurimun kay takiy. Chayraykus uyarini, chayraykus yuyarikuni noqa. Kunan qhawarikunallapuni. Wow, espero que les haya gustado la canción. Espero que me digan qué es Wiphala o Wiphala. Wiphala es escrito W-H-I-P-A-L-A, Wiphala. Y en cambio Wiphala, no sé cuál es el significado. Espero que me ayuden, así vamos a ir aprendiendo también. Y como siempre voy a dejar el canal de Silvia Falcón para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Silvia Falcón y ahora para adelante. Qankuna llaqtamasi uyariwankichis imatachus nini. Chayman hina nillanitaq imaynachus chay sumaq sipas warmi. Imaynatachus pay llawarallunmanta ruwasqan takin tukuy imata chayta ñawpaqman apasan. Chayman hina noqa kusikuni. Chayman hinataq noqa nini saqesaq kay link canalniman qankuna rinaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales chayman hina yanapasun kunanmanta ñawpaqman. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waq videopi tinkusun.